Дыгуры районы Цӕголты Георгийы номыл хӕдзар-музей чи нӕ зоны, ахӕмты зын ссарӕн у. Арӕх дзы арӕзт ӕрцӕуынц алыхуызон цымыдисаг мадзӕлттӕ. Цӕголты Георгий уыд Коммунистон парти Кермен-ы регионалон хайады сӕргълӕууӕг. Йӕ музейы дуӕрттӕ гом сты алкӕддӕр. Фенӕн дзы ис алыхуызон цымыдисаг равдыстытӕ. Нӕ уацхӕссӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ абалц кодта Дыгуры районмӕ, бацӕттӕ кодта цымыдисаг ӕрмӕг. Бакӕсӕм ӕм. Коммунистон парти Кермен-ы регионалон хайады сӕргълӕууӕг Цӕголты Георгийы ном Дыгуры районы чи нӕ зоны, ахӕм нӕй. Адӕм сӕ хъайтары ном кӕй нӕ рох кӕнынц, уымӕй бузныг сты Георгийы номыл арӕзт музейы кусджытӕй. Ардӕм ӕрбахизгӕйӕ рӕстӕг цыма дыууынӕм ӕнусы баурӕдта, афтӕ фӕкӕсы. Экспонаты райдтон райдтон ӕмбырд кӕнун нӕ фиццаг директор, нӕ фиццаг основатель, ну, основатель музейка музей ка скодта Тогузати Марк Цараевич. Адӕмӕй ӕмбурд кодта материалтӕ гъӕути хатти, мӕнӕ хонхи гъӕути хатти, мӕнӕ Дигорон, Дигорский ма Ирафский районти, уомити хаттӕй ма ӕмбурд кодта. Тыбылты Георгий райгуырд 1897 азы Христиановскийы хъӕуы. Дыууын дыууӕ азы йыл куы цыд, уӕд ӕй амардтой Урс ӕфсады ӕфсӕддонтӕ. Хъайтары номыл йӕ райгуырӕн хӕдзары сарӕзтой музей. Абон дӕр ма лӕууы уыцы рӕстӕджы куыд уыди, афтӕмӕй. Мы, конечно, стараемся для музейных по музею, чтобы у нас была чистота, чтобы было аккуратно все, чтобы дети к нам приходили, к нам приходят дети. Уымӕй уӕлдай ма музейы ис фондз залы. Уыдонӕй иу у равдыстытӕн, иннӕтӕ та се ппӕт дӕр сты тематикон. Уыдонӕй иу Октябры революцийы номыл конд, иннӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъайтарты номыл арӕзт, ӕртыккаг Дыгуры районы зындгонд цӕрджытӕ ӕмӕ ма иу ирон адӕмы хӕдзарон гӕрзтӕ. Фарӕстӕм маймӕ музейы байгом кодтой Советон Цӕдисы ӕфсӕддонты блиндаж. Ам ис фенӕн хӕстон рӕстӕгӕй цы дзаумӕттӕ ӕмӕ мигӕнӕнтӕ Ам ис фенӕн хӕстон рӕстӕгӕй цы дзаумӕттӕ ӕмӕ мигӕнӕнтӕ баззад, уыдон. Скъоладзаутӕм кӕсынц тынг цымыдисаг, фӕлӕ музей дарынмӕ гыццыл хъарутӕ нӕ хъӕуы. Фӕндзай фондз анзи цӕуй мӕн аци музей, кӕци исаразтонцӕ уодӕй. Ӕма уодӕй ардӕмӕ ба ну, зӕронд кӕнуй алцидӕр ӕма хӕдзӕрттӕ дӕр, уаттӕ дӕр еугурӕй дӕр сӕ декайи фӕллӕгъуздӕр ӕй. Ма мӕнӕ куӕйттайтӕ ортӕ бацӕуӕнтӕ дӕр раййивтон, ортӕ бацӕуӕни зали плиткӕ сӕвардтан, нур дӕр бабӕй ортӕ нӕуӕгӕй ивӕрӕн. Е адӕми фӕрци, адӕми. Адӕм ба, гъома, нур есохӕнттӕ ма хъӕбӕр зӕрдӕй архайунцӕ, ма нин фенхус кӕнунцӕ, ма уони ӕнхус ку нӕ уидӕ, уӕд уӕд анис кӕнӕн неке бон адтайдӕ. Музейы кусджытӕ арӕх фӕархайынц районы ӕхсӕнадон царды. Алы бӕрӕгбонмӕ дӕр сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кӕнынц. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ куысты сӕйраг нысан у рӕзгӕ фӕлтӕрӕн нӕ историйы зонын кӕнын ӕмӕ сын уый ӕнтыстджынӕй уайы. Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.